Tonse tikudziwa kuti achinyamata a chipani cha Democratic Progressive Party amazitcha monyadira kuti makadeti ndi mmodzi mwa makadeti amenewa akudandaula kuti ayi ku chipani cha Democratic Progressive Party utsogoleri wa achinyamata kumeneko kumaoneka kuti sumayenda bwinobwino chifukwa chokuti mtsogoleri wawo kumeneko samadzuka ndi kumadzudzula zinthu zikamachitika zimene zimachitikira achinyamata ku chipani cha DPP komanso anthu ena amene amasapota chipani cha Democratic Progressive Party. Ndiye kunyamata kwena kuti chipani chilimbe, kuti chipani cha DPP chipatsogolo ndipofunika chimafunika ndithu kuti anyamata athamange pa ground. Koma anyamata athamanga bwanji ngati sakumalandira ndithu upangiri kapena uphungu kuchokera kwa atsogoleri ake. Akuti kuchipani cha DPP chilimbe chofunika kuti director of youth akhale munthu wolimba mtima amene ndithatha kumadzuka ndi kudzudzula chipani cholamula chikamalakwitsa komanso kuwauza anyamata upangiri wabwino kuti zinthu ziyende mdziko muno komanso kuti chipani cha DPP chikhale chipani cholimba. Iye akunena kuti ayi sitikufuna kupanga zinthu za pokoso kapena za violence, komabe pamafunika kuti utsogoleri wa chinyamata mu chipanimo udzikhala ndi maplani, udzikhala ndi ma strategies okuti kuti achinyamata tiwapititsa bwanji patsogolo kuti asunge chipani. Tikhale limodzi kuti kadeti amene akuti bwanji pa za utsogoleri wa chinyamata ku chipani cha Democratic Progressive Party DPP pano pa Nyasa Voice Box pamene chipani chimenechi chikukonzekera msonkhano wake waukulu mu Chingerezi convention imene ichitike pa 17 ndi pa 18 August chaka chino. Tikhale limodzi kuti tamve kuti akulu amenewa akudandaula zani pa za utsogoleri wa chinyamata. Mwaswera bwanji abale ndi alongo pa group pano. Ndikupaseni moni nonse anthu okonda APM komanso DPP kuti ambuye akusamalireni pa nthawi imene tikukonzekera convention. Ndili ndi uthenga ufunikira kwambiri munimvetsetsa abale ndi alongo. Kuyambira 2020 nthawi imene chipani chathu chokondedwa cha DPP chinatuluka mboma pachitika zinthu zambiri zimene aliyense monga wa DPP waona, wonse amene amakonda chipani tawaona, wonse amene ali adyera tawadziwa, wonse amene ali osakhazikika ku chipani osachedwa kugwedezeka pakachitika zinthu tawadziwa. Koma ndifuna ndifotokoze pang'ono kumbali ya chipani chathu cha DPP. Chipani china chilichonse ngati tikufuna kukhala chipani cholimba chimayenera kugwira ntchito kwambiri ndi achinyamata. Zimenezi sizimatengera kuti atsogoleri ndi otani, kaya atsogoleri ndi akuluakulu kaya ndi achinyamata, komano chimayenera nditu chitsogoze ndi kugwira ntchito ndi achinyamata. Chifukwa achinyamata ali ngati magadi amene amagadira chipani. Pa chifukwa ichi ndafuna ndiunikirepo zinthu ziwiri zitatu zimene zapangisa kuti chipani chathu chizikhala ngati chofowoka chifukwa cha achinyamata a chipani cha DPP. Chitulukireni boma ife ngati achinyamata a chipani cha DPP takhala tisakugwira ntchito yathu yeniyeni imene timagwira ngati achinyamata a DPP kuyambira mbuyo mosemu. Chifukwa chani? National Director of Youth doi wathu ifeyo a DPP apa ndikunena mosaopa mosabisa koma mwachilungamo ndi wamantha. Doi wathu ndi wamantha ndipo izi ndikufotokoza izi mosaopa mosabisa. Ifeyo a DPP ngati takanika kukhala omasuka kuti tiyende kumpoto kupita pakati pa oseva Central Region yonse takanika kuti tizipanga mwina ma blue convoy athu takanika chifukwa chonena kuti Director of Youth wathu ndi wamantha. I don't know kuti mwina ndi wamantha ife tamakhala pa Central Region pomwepo, I don't know, koma ineyo ndikunena mosaopa Director of Youth wathu amene ndi current Director of Youth ndi wamantha. Ndiye ngati uthenga wanga ndi wafupi, ngati tikufuna kukonza chipani akuluakulu tiyeni tiyang'ane maso pa Director of Youth, National Director of Youth wochangamuka amene angathe kuyima nkudzudzula zolakwika zimene achinyamata chipani china akupangira anthu a chipani cha DPP.
akanakhala kuti a director of youth athu ndochangamuka, anthu anakhapidwa ku Lilongwe, sindinamve director of youth akubwera ndikupangisa press briefing ndikufotokozera anthu mwina nkudzudzula, palibe. Zakazochitika zambiri akongress akhala kuti panga chipongwe chambiri, koma director of youth wathu amene ali ngati bodyguard wamkulu wa chipani palibe chimene amayankhula. Akuluakulu izizi timazitenga ngati za simple, koma ndi zinthu zofunikira kwambiri. Ndagwada pamaso panu ma delegates amene mukavota, amene tikukavota, chonde uthenga ugawanani. Ngati mukufuna kukonza chipani, tiyambire apa, tiyike director of youth amene angathe kupanga interact, amene angathe kupanga command, amene ali active, kuti angamathe kupanga direct achinyamata, angamakwanise kuima pa chulundu kudzudzula zolakwika zimene boma ilili la MCP achinyamata, boma la achinyamata a MCP akupanga. Koma director of youth amene nali nawo akuluakulu ndogona. National youth director amene tikufuna tisankhe kuchipatala, tisankheni munthu amene ali ndi kuthekera koima ndikudzudzula mopanda mantha, osakhaura kuti ndati ndikadzudzula andipeza madzulo uno. Sizabwino. Tikuyenera tikonze chipani ndi akuluakulu, chonde ndagwira mwene tikonzeni chipani. Tisayang'anire kuti ka director of youth akuchokera kuti, koma akhale wokuti angakwanitse kuima ndikudzudzula mopanda mantha, ndikuyima ndikuwauza achinyamata akuluakulu eteni tipangeni izi, osati tipange izi za violence, koma tipange izi motsatira malamulo, tipange izi titeteze chipani chathu, tipange izi titeteze azimayi athu achipani, tipange izi titeteze makolo athu akuchipani. Koma izi sizimachitika. Anthu amakhapidwa, director of youth ali konko, osayankhula kalikonse, osapanga press briefing ina iliyonse, amene ali ngati bodyguard kapena guard wamkulu wa chipani. Akuluakulu tetiwoneni m'maso. Let's give chance kwa anthu amene angathe kudzudzula, kuyima ndikulamula, ndikunena ndithu molimba mtima, tipangeni izi, tikonzeni izi. Koma ineyo since tulukeni boma sinaonepo director of youth wathu atayitanisa achinyamata kuti nyamata achipati cha TV malaseno tikhala apa ndizokambira tikambirane tiunikane kuti enda bwanji. Palibe panopa Super 16 yoseja inatha imene tikuidziwa ife aliyese candidate aliyese amene awina aliyese amene afuna mpando akuyenda ndi anthu ake. Pamene sizimene okhacho ndi national director of youth doi wathu amayenera kumabwera ndikumatipasa update, ndikumatiuza zochita, ndikumanena kuti chipani chikhale cholimba chiyambire kwa ife achinyamata afe. Koma ngati ife tikugonesa chipani, akuluakulu amaopa, akuluakulu sangapite pamalo timene tisogwe ndife achinyamata tikakhazikise bata titere akuluakulu aduse moyera. Koma ngati ife sitikutero tizija akuluakulu angokhapidwa, azimayi nkumaopa pita ku misonkhano. Inu 2019 to 2020 amene amatsogolera mademo anali achinyamata achipani cha MCP. Chifukwa chani? Director of youth wawo Chimwendo Banda anali munthu olimba mtima, amayima pa chilundu kunena molimba mtima. Koma ife tilibe director of youth amene angayima pa chilundu kunena molimba mtima. Tinalibe ndipo tilibe mwina mmalijonoto. Ndiye tiyeni tipereke mwayi. Uyalake tindi anthu ngati achina Chisale. Noma ni Chisale ni kwa ineni mantenga ndi munthu olimba mtima amene angathe kukwanitsa kulamula, kuuza anyamata chochita, amene angakwanitse kuyika chitetezo cha anthu athu akuluakulu athu m'misonkhano. Achinyamata imani apa panganizi titeteze akuluakulu athu. Koma zona azimayi azilephera m'misonkhano ya chipani chathu achinyamata tilipo, chifukwa kuti tilibe usogoleri wabwino. Ndipo mapiraka achinyamata ambiri alisa amangopanga zimene akutani akudziwa. No, tiyeni tikasankhe anthu oti amange chipani. Uthengawo ndifarisireni kuti kwa iwo sochikonda chipani, tiyambire apa kwa achinyamata. Tikakonza kumene kuku zichitira ubwino. Ambuye akudaliseni, Ambuye adalise Peter Mutharika. Musazisogolere nonse amene mukupita convention, tiye tikasungeni bata, ndife anthu amodzi, tikaluza tisakhapate tisapwetekane, tikaonesa chitsanzo chabwino. Ifenso achinyamata amene tikupita kumene kuti ndi anthu tili makandidate athu inde chabwino. Tiyeni
tikapereke ulemu kwa madelegates athu. Fa madelegates athu ambiri ndi akuluakulu. Ambuye akudalitseni.